Паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттӕ республикӕйы куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл ӕрдзырдтой республикӕйы хицауады ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Тускъаты Таймураз. Хицауады уӕнгтӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой ацы къабазы кӕронмӕ арӕзт цы объекттӕ ӕрцӕудзысты, уыдонмӕ. Хицауады уӕнгтӕ, стӕй куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компаниты размӕ премьер сӕвӕрдта хӕс социалон объектты арӕзтады фӕткмӕ гӕсгӕ фӕуын, фӕткмӕ гӕсгӕ фӕуын. Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй арӕзтадӕй уӕлдай хъуамӕ ӕргом здӕхт цӕуа техникон ифтонгадмӕ. Чи срӕвдз ис, уыцы объекттӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой эксплуатацимӕ ӕмӕ кусой. Зӕгъӕм, афӕдзӕй фылдӕр рацыд Ӕрыдон, Алагир ӕмӕ Кӕрдзыны ног рӕвдауӕндӕтты уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ куы срӕвдз, стӕй уӕдӕй. Фӕлӕ абон дӕр нӕма кусынц. Ныртӕккӕ цы объекттӕ аразынц, уыдоны куыст дыууӕ сменӕйӕ снысан кӕнын. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта премьер, цӕмӕй афойнадыл ӕххӕстгонд ӕрцӕуой се хсӕн Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы районты рӕвдауӕндӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз объекты. Ӕмбырды ма ныхас кодтой арӕзтады рӕстӕг фӕрӕзтӕ пъланмӕ гӕсгӕ хардзгонд цӕуынц ӕви нӕ, уыцы фарстайыл. Тускъаты Таймураз бахӕс кодта Ужегты Аланӕн контролон-нымайӕн палатӕ ӕмӕ финансон цӕстдарды службӕимӕ сбӕрӕг кӕнын нацпроектты фӕлгӕты цы объекттӕ аразынц, уыдоны уавӕр. Дӕнцӕгӕн ӕрхаста Михайловскӕйы ӕхсӕнадон фӕз. Объект федта йӕхӕдӕг, куыстытыл бахардз кодтой 5 милуан сомӕй фылдӕр.